Skender Kulenović iza bezidog zida. Iziđem u brda, u igru zemljene kore, tektonski demon pakao mrtvom i živom. Gle, anđeo ravnoteže nad sadanjim masivom. Knjige škriljeca što ih ispisa odbjeglo more. Prislonim uho uz kamen, on mi u uhu huji i njuhom taknem narcis. On se preseli u me, raspe mi se u ruci kad uzmem zemlje grumen. Oblak maločas krin kad podignem oči ruji. Hoću da budem slijep, da vidim to iza vida, i gluh, da osluhnem taj mukli podzvuk mira. Bez prstiju da opipam neopip što me dira. I kad se tako nađem iza tog bezidog zida, gdje ni samoga sebe više ne osjećam breme, sve je i samo struji vrijeme, vrijeme, vrijeme.